To przy tym bolszewickie programy to były, mogliby się odnóżyć bolszewicy. Mówię zgodnie ze swoim. Natomiast wielokrotnie miałem też z tej strony nie byłem dyskryminowany. Znała o godzinie 7 rano informację, że w wyborach prezydenckich będą startować w takiej kolejności Bronisław Komorowski, Andrzej Duda, Magdalena Ogórek, pan Jarubas, pan Palikot i dopiero potem idą tak zwani kandydaci antysystemowi. Dlaczego państwo, czy nie uważacie państwo, że jest to agitacja wyborcza? My nie mamy biernego prawa wyborczego. Jeżeli na przykład pan, robiący mi zdjęcie, na przykład, jeżeli pan na przykład nie należy do żadnej partii politycznej, żadną z nich nie sympatyzuje, a chce pan startować do parlamentu i nawet gdyby w pańskiej okolicy 10 000 ludzi chciało, żeby pan do tego parlamentu startował, to pan nie może, bo pan musi być popierany przez partię polityczną. I czemu? To jest demokracja? Jak my nie mamy biernego prawa wyborczego? Przecież my często nawet nie wiemy, kto nas reprezentuje. Przewożą ci z Olsztyna do Lubina, a z Lubina do Bielska-Białej, bo się nie zmieścił w Lubinie. Dla Boga. A teraz Hoffman chudnie tak, żeby się też zmieścić jak przecisnął. Wielokrotnie mogłem być w Sejmie. Proponowałem mi to partie polityczne. Nie chcę tego, nie chodzi mi o urząd. Ja chcę, żeby moje dzieci zostały w Polsce. I wiem, że wy chcecie tego samego. Wykorzystałem to, że wcześniej miałem popularność i mogę przez ten mikrofon. Wiecie, jak mi się świetnie śpiewało z Andrzejem? Aż jak ja bym chciał wrócić i wrócę, jak zmienimy system, wrócę na scenę. Dlatego zróbmy to jak najszybciej, jeżeli mi dobrze życzycie. Kogo ja osobiście poprę? W drugiej turze nie poprę nikogo. Brawo!